Ahojte, dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer. U zavisnosti naravno u koje doba dana slušate i gledate ovaj video. Ovaj video je posvećen nekom osnovnom vokabularu, odnosno zakladna slovna zasoba, kako bi se to reklo na slovačkom jeziku. Dakle, osnovne neke reči u nekoliko oblasti života. To su uglavnom i neke osnovne reči koje bi dete usvojilo i osvojilo dok uči svoj maternji jezik. Ideme na to! Človek, ljudske tijelo. Čovek, ljudsko telo. Človek, muž, žena, djeťa. Čovek, muškarac, žena, dete. Hlava, glava. Oči, oči. Nos, nos. Usta, usta. Ruki, ruke. Nohi, noge. Prsti, prsti. Tijelo, telo. Tvar, lice. Vlasi, kosa. Srce, srce. Mozog, mozak. Rodina, vzťahy. Porodica, odnosi. Rodina, mama, otec, súrodenec. Porodica, mama, otac, rođak. Súrodenec u smislu rođak predstavlja najbližeg krvnog rođaka. Dakle, súrodenec znači brat ili sestra. I onda pitaju, da li imate brata ili sestru? Na slovačkom bi bilo máte súrodencov? Máte súrodencov? Imate li brata ili sestru? Máte súrodencov. A príbuzní su rođaci u smislu djetko, babka, striko, tjeta, ujo. Deda, baba, stric, tetka, ujak. Prijatelj, prijateljka. To su prijatelj i prijateljica, dok su u slovačkom jeziku ovo prijatelj i prijateljka više koristi za partnera i partnerku u smislu intimnog partnera i partnerke. Manžel, manželka su muž i žena. Supružnici. Djeci, sin, dcera. Deca, sin i ćerka. Škola, vzdělávanie. Škola, obrazovanje. Škola, škola. Trijeda, razred. Učitelj, učitelj. Učiteljka, učiteljica. Študent, študentka. Knjiha, knjiga. Ceruska, olovka. Pero, naliv, pero, odnosno hemijska. Tabulja, tabla. Stôl, sto. Stoljička, stolica. Čitać, čitati. Pisać, pisati. Počitać, računati. Dom, bit. Dom, kuća. Bit, stan. Izba, soba. Postelj, krevet. Stôl, sto. Stoljička, stolica. Kuhinja, kuhinja. Rjad, posuđe. Hrnjec, šerpa. Panvica, tiganj. Kupeljna, kupatilo. Vanja, kada. Umivadlo, umivaonik. Zrkadlo, ogledalo. Zvjerata, domace zvjerata. Životinje, domaće životinje. Slijepka, kurča. Slijepka i kurča je kokoška zapravo, znači slijepka je kokoška, a kurča je pile. I kaže se kuracije meso za pileće meso od kurča, odnosno pile. Prasa je prase, pes, pas. Mačka je mačka. Vták, ptica. Riba. Kralik je zec. Kvonj, žaba. Had je zmija. Miš
je miš, samo što je kod nas taj miš muškog roda, a u slovačkom je miš, ta miš ženskog roda. Zver, životinja. Medveđ, vlk, liška. Ptačik, sikorka, vrabec, sova. Ptičica, senica, vrabac i sova. Jedlo, jelo. Ranjajki, doručak. Obed, ručak. Večera, večera. Ovocije, voće. Jablko, jabuka. Banana. Znači, kod nas je banana ženskog roda, a kod njih je banana muškog roda. Haruška, kruška. Zelenjina, povrće. Mrkva, šargarepa. Zemijak, krompir. Paradajka, paradajz. Meso. Sad da vidimo kakvo meso sve može biti. Može biti okuracije meso, pileće meso, hoveđije meso, goveđe, je li tako? Bravčove meso, svinjsko meso. Iako je svinja se kaže svinja, prasa je prase, ali se ne kaže svinjacije meso, nego se kaže bravčove meso. Meso, ono široko e. Napoje, piće, voda, mlijeko, a džus. Džus može biti bilo kakav džus, kao što je na španskom jugo bilo kakav sok. Dakle, može biti citronovi džus, alebo čučorijetkovi džus, znači džus, odnosno sok od limuna, limunada je citronada zapravo, ili čučorijetkovi džus bi bio sok od borovnice, čučorijetka je borovnica. Čas, vreme. Djenj, dan. Tiždjenj, nedelja. Sedmica, u smislu sedmica. Mesijac, mesec. Rok, godina. Rano, jutro. Večer, veče. Noc, noć. Ljeto, leto. Jesen, jesen. Zima, jar, proleće. Svijatok, praznik, narodjenjini, rođendan, pluralia tantum je kod njih u slovačkoj, znači uvek u množini, narodjenjini, rođendan, Vijanoce, Božić. Dani u nedelji. Ponedjeljak, utorok, streda, štvrtok, pjatok, sobota, nedjelja. Meseci u godini. Januar, februar, marec, april, maj, jun, jul, august, september, oktober, november, december. Farbi, boje. Červena, crvena. Modra, plava. Žlta, žuta. Zelena, zelena. Fijalova, ljubičasta. Oranžova, narandžasta. Ružova, roze. Hnjeda, brown. Čjerna, crna. Bijela, bela. Šeda, siva. Povolanja, praca. Zanimanja, posao. Lekar, učitelj. Kuhar, zahradnik, baštovan. Policajt, hasič. Vatrogasac, inženjer, alebo inženjerka. Umelci, umetnici. Malijar, slikar. Herec, glumac. Hudobnik, muzičar. Športovci, sportisti. Fudbalista, basketbalista, plavec. A ještě pomocné slova a frázy áno, da, nie, ne, prosím, molim, ďakujem, prepáčte, dobré, ako sa máš,
ako sa máte? Zdravím, dovidenia. Vedeli ste, že na vytvorenie gombíka je potrebné také rovnaké množstvo energie ako na vytvorenie hradu? A že jedným malým pohybom prsta podporíte rast tohto kanálu? Stlačte subscribe. A ďakujeme, že s nami vytvárate nové synaptické cesty. Pokračujte.